Yo le pregunto al hombre, ¿usted ronca? Sí, no, olvídate, conmigo no, no puedo, lo siento. Puede ser el más Brad Pitt, todo lo que quiera, pero un hombre que ronca yo no puedo. Pero ahora hay tanto, Ale, para ¿Ah? un calcetín. No, no. O dormimos en cuartos separados, pero ahí yo... Uy, no, ¿cómo va a dormir Pero en si lo cuarto hace la separado? realeza, No puedo. la realeza No, yo duerme no en cuarto separado. No, pero... No puedo. ¿Y si solo hay un cuarto en la No. casa?